あと心がここで折れたらダメですよね。確かにアポリナリオ効いてるか。2度目のダウン。右ショートですか。ダメか。アポリナリオ。うわ、これは大変なことになった。大変なことになった。大波乱だ。大波乱だ。ロングアポリナリオに勝つ。 Magandang araw sa inyong lahat mga sir. Kahapon nga ay naganap na ang laban nitong si Dave Apolinario kontra kay Long Yiho. Naganap ang laban nila dun sa bansang Japan. At ang nakakalungkot nga sa nangyari ay natalo itong ating pambato. Dito sa round 1 ay makikita nating dinudomina nitong si Dave Apolinario ang kalaban niya. アポリナリオの爪、手数の連打ではないんですが、一発のこの気持ちの入った Binububog pa niya dito yung inchik eh. 決してアポリナリオパンチないタイプではあります。 Kaya lang dito sa round number 3, dito na napabagsak yung kababayan natin. Matapos tamaan ng isang sulit na kanan mula dito sa inchik na si Long Yiho. ダメか。アポリナリオ。うわ、これは大変なことになった。大変なことになった。大波乱だ。大波乱だ。ロンギフ。アポリナリオに勝つ。これは At yun nga mga idol, no? Natumba itong si Dave Apolinario matapos tamaan ng isang malakas na kanan mula sa kanyang kalaban. 今右は入ってこう Ang lakas no? Nahilo talaga si Dave, hindi na niya nagawang makatayo pa. Ayun no, sulit sa panga. Bagsak.